Ya Ronaldo çok da yakıştı bu çocuğa. Çok da yakıştı. Ne diyorsun ya? 20 milyon çok verdik bu arada. B aldık. En düşük 17 milyonmuş zaten. 85 overall. Ter bastı. Ter bastı. Aşırı ter bastı. Ben bu diğer çocukların maaşlarını nasıl ödeyeceğim? Bir dakika, Ronaldo'yu bu arada adettendir 7 numarayı vereyim bir saniye.